Hola a todos et bienvenue dans cette nouvelle vidéo de grammaire dans laquelle on va parler de los colores en espagnol, les couleurs en espagnol, comment les utiliser, comment les prononcer, comment les accorder, c'est ce qu'on va voir dans cette nouvelle vidéo. Jingle! Alors en effet, les couleurs en espagnol, eh bien il y a plusieurs règles à connaître et surtout à utiliser. On va voir justement dans cette vidéo déjà que les couleurs, eh bien elles vont se distinguer en plusieurs parties. Une première famille avec des couleurs avec 4 formes, une autre famille avec des couleurs en 2 formes et enfin une dernière catégorie avec une forme unique et une toute autre dernière catégorie, une catégorie option, c'est-à-dire les couleurs un peu moins utilisées telles que le beige, le turquoise, etc. Alors la première chose qu'il faut savoir, c'est déjà que le mot couleur en espagnol, eh bien, il est masculin. On ne dit pas une couleur en espagnol, mais on dit un color, ce qui va donner pour le pluriel unos colores, el color ou los colores. Donc si je veux dire l'objet est de couleur, eh bien je vais dire el objeto es de color, par exemple negro, blanco, amarillo. Je vais accorder la couleur, eh bien ici au masculin. Car oui, comme je vous disais, on a ici donc 3 catégories d'accords, c'est-à-dire donc des couleurs qui vont s'accorder soit avec 4 formes grammaticales, soit 2 formes grammaticales, soit une forme grammaticale. Et on va justement commencer par la première partie, c'est-à-dire les couleurs qui ont 4 formes grammaticales. On commence tout de suite avec le blanc. Alors ici, on voit que le blanc, eh bien, il y a 4 formes. Une forme masculin singulier, forme masculin pluriel, forme féminin singulier et forme du féminin au pluriel. Ce qui nous donnera donc blanco, blancos, blanca, blancas. Comment accorder tout cela? C'est très simple, ça va être en fonction du sujet de la phrase. Si je dis j'ai une voiture blanche, on va faire attention puisque le mot voiture est masculin en espagnol, donc je dirais tengo un coche blanco. Si j'ai 2 voitures blanches, à ce moment-là, je vais mettre mon mot blanco au masculin pluriel, tengo dos coches blancos. Et là, du coup, j'ai bien accordé ma couleur. Autre couleur de cette catégorie, c'est la couleur noire, negro, negros, negra, negras. Exactement la même logique que la couleur blanc. On va avoir ici un accord en fonction du sujet de la phrase et on va l'accorder soit au singulier, soit au pluriel, soit au masculin, soit au féminin. Alors attention à faire très attention, cette tournure grammaticale, on ne dit pas en espagnol noir et blanc, mais on dit blanc et noir, ce qui nous donne blanco y negro. Donc si vous êtes dans un exercice de traduction, que ce soit au collège ou au lycée, bien faire attention à bien dire blanco y negro et pas negro y blanco. Continuons donc dans notre lancée dans cette première catégorie avec maintenant la couleur rouge. Alors c'est un petit peu la couleur un petit peu pas trop aimée au niveau de la prononciation puisqu'on a un R et un J. Alors pour rappel, le R en espagnol se roule, on dit R, et le J vient de la gorge. R, ce qui a donné donc rojo, rojos, roja, rojas. Ne pas hésiter à bien accentuer le O, le premier O, rojo, rojos, roja, rojas. Autre couleur, et c'est la dernière pour cette catégorie, le mot jaune. Alors il est un petit peu long, il est très différent pour le coup du français. Amarillo, amarillos, amarilla, amarillas. On n'a qu'un seul R. En revanche, on a bien les 2 L pour faire le son Y. Amarillo, amarilla, amarillos, amarillas. Bien faire attention donc à bien prononcer vos 2 L et à surtout bien rouler le R. Passons à la deuxième catégorie des couleurs. Cette fois, c'est celles qui ont que 2 formes, soit un singulier, soit un pluriel. C'est-à-dire que là, pour le coup, on n'a plus de genre. On a uniquement un singulier ou un pluriel. On commence avec la couleur vert, verde, verdes, verde, verdes. Je rappelle que le V ne se prononce pas V, mais B en espagnol. Verde, verdes. Le bleu, azul, azules. Attention, je constate de plus en plus dans les copies que on met un E au singulier. Non, rappelez-vous, toutes les lettres en espagnol se prononcent. Donc si vous écrivez un E au singulier, ça ferait pas azul, mais azule. Ça ne marche pas. Donc bien penser à l'écrire tel quel, A-Z-U-L, pour avoir le son azul. Dernière couleur de cette deuxième catégorie, le gris, gris, grises. Pas de difficulté particulière, hormis que bien penser que le S se prononce S et pas Z. Donc gris, grises.
On arrive sur la troisième catégorie, celles qui n'ont qu'une seule forme, c'est-à-dire ce sont des couleurs invariables. Alors, elles vont quand même avoir une petite règle un peu intéressante, c'est que ces couleurs peuvent être rencontrées au pluriel. Mais attention, il ne s'agira pas d'une couleur, mais d'un nom. Vous allez tout de suite comprendre avec le premier exemple, le mot naranja, qui veut dire orange. Si je dis naranja, je peux aussi bien parler de la couleur que du fruit. Donc si je dis j'ai une orange, aucun problème, ma phrase est au singulier. Tengo una naranja, naranja. Ma couleur s'accorde. En revanche, si je dis j'ai deux oranges, pour faire le distinguo entre la couleur et le fruit sera mis au pluriel puisqu'il y en a deux, mais la couleur restera au singulier. Tengo dos naranjas, naranja. Et là, ici, j'ai le distinguo entre la couleur et le nom orange. Autre exemple de cette catégorie, le mot marron. Alors attention, avec deux R et surtout un accent aigu sur le O. Marron, exactement la même logique. Tengo un marrón, marrón. Tengo dos marrones, marrón. Exactement la même logique que le mot orange. Rosa, pour le rose. C'est exactement le même mot pour la fleur. Et violeta, pour le mot violet, mais également pour les fleurs, les violettes. Donc ces quatre couleurs, naranja, marron, rosa, violeta, sont invariables. Attention à ça, vraiment y faire très attention. On passe à la dernière partie, ce sont les couleurs un petit peu moins, on va dire, utilisées, un petit peu moins fréquentes. On va commencer avec le premier mot, c'est le mot anil, qui veut dire indigo, turquesa, turquoise, burdeos, bordeaux, purpura, pourpre, attention avec un accent sur le U, beige, pour le mot beige, plateado, pour le mot argenté, dorado, pour le mot doré, cobrizo pour le mot cuivré et bronce pour le mot bronze. Voilà, on a fait le tour donc des couleurs en espagnol. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne et activer les notifications pour avoir toutes les autres prochaines vidéos. Je vous remercie d'avoir suivi cette vidéo et je vous dis hasta luego. Muchas gracias.